Ua li koj tias nej nyob lub zos hu li cas no? Peb zos Av Liab. Lub zos Av Liab, ua cas muab lub zos Av Liab txawv luaj na? Zos Av Liab Thaib. Zos Av Liab Thaib teb los? Zos Av Liab Thaib teb puas yog? Zos Av Liab Thaib teb nej nyob ze qhov twg na? Ze Khej Me los ze rau uas teb chaws twg na? Hais lus yau dhau kuv twb tsis hnov li os. Hmoob Tas. Hais cas no? Hmoob Tshee Lais. Nyob ze rau Hmoob Tshee Lais. Pas ntawm nej koj mus rau tom Hmoob Tshee Lais ho deb na? Tsis deb. Koj tias pas li pes tsawg peb tshooj, kuj deb tsawv thiab, mus 3 tshooj moos thiab. 3 tshooj moos thiab los? Thaum twg koj nyuam qhuav mus rau nram Vib Nais los? Soj, puas yog koj mus rau nram Vib Nais? Tsis yog yog? Tsis yog, peb mus nram Vaj Loog Tsua. Nej mus txog nram Vaj Loog Tsua tham peb los txog qhov ntawd. Nej mus txog nram Vaj Loog Tsua li puas tseem muaj hauj sam nyob nrad na? Muaj mas, coob tshaj plaws. Cov txiav txiav yeeb ces tseem coob li qub puas yog? Ho thaum cov Hmoob uas Vaj Loog Tsua tseem nyob nrad ne, nej puas tau mus txog nrad li thaum lawv tseem nyob na? Thaum cov Hmoob ntawd nyob mas, thaum ntawd peb tseem niag me nyuam ntxhais xwb peb tsis tau mus ne. Xyoo uas Hmoob Vaj Loog Tsua tseem nyob mas yog xyoo 2004 rov hauv puas yog? Ces nej tseem me nyuam ntxhais ces quav tsw tog, nyuam tub me nyuam ntxhais ces quav tsw tog twg ces twb tsis paub no no mas puas yog? Mej paub li os, twb nyuam qhuav Hmoob Vaj Loog Tsua ua peb caug no es tshuav tsib yim xwb es hnub peb mus ntawd koj es kuv thiaj li pom koj niag Fev, kuv thiaj tib hu koj ntawd na es hnub ntawd peb tab tom txog ntua ntawm uas Vaj Loog Tsua mas es peb yuav nqis tsheb. Ces nej mus txog nrad ces lawv puas muaj dhia pov pob nyob hauv uas Vaj Loog Tsua thiab? Coob tshaj plaws li os, tuaj kaum, tuaj zoo nkaus 20 lub zos tuaj luas kas rau hauv. Ua cas lawv ho txiav txim siab tuaj hauv los yog ua cas no? Ces tej nom tej tswv sib tham li cas? Ib co Hmoob ces thaum lawv nyob Vaj Loog Tsua ces thiab cov Hmoob Meskas los coob coob es lawv mus nyob rau, lawv khiav rau teb chaws Meskas ces lawv yuav los ua ngas txhua txhua xyoo rau hauv na yog ces peb yeej mus txhua txhua xyoo thiab mas. Lawv twb ua ntau ntau xyoo rau hauv lawm los? Lawv ua tau peb xyoo rau xyoo no. Xyoo no yog xyoo coob tshaj los yog xyoo twg xyoo coob dua no li nej puas nug? Ob xyoo tag los mas tsis coob, xyoo no mas coob tshaj plaws. Kab hais tias neeg puas muaj txog li 1000 tawm tus, koj xav cas? Ua, tej muaj thiab os. Muaj thiab los? Koj xav kiag tias lub xa nas es loj, lawv muab lub tiaj pob kws es dav tshaj plaws ntawd ib tsho tag es neeg mas pab sis txib txiv xwb os. Cas koj tsis los tham cov niag hluas nkauj es, cov hluas nkauj Hmoob Nplog es tuaj tim Nplog ntawd tuaj coob xuav mas. Koj tos, koj nyob ntawm koj tos kuv muab lub txiv tsawb coj los noj tso na. Tib tug laus laus ces mus kev qhov twg qaug puj poog xwb. Lub no nej hu cas? Koj peb hu txiv tsawb xwb. Peb, es yog ua txiv tsawb tsi mas? Txiv tsawb Kub Loos. Nej ua txiv tsawb Kub Loos xwb? Peb hu ua txiv tsawb Qe. Tsawb Kub Loos Tsawb Kub Loos los? Ho lub no nej hu cas? Lub koj peb hu ua txiv tsawb Dub. Txiv tsawb Dub los? Ho cov no nej hu cas? Cov koj los, cov koj peb hu ua Tsawb Teem. Tsawb Teem, tsis yog, Tsawb Teem yog cov no. Lub koj peb hu Tsawb Kub Loos na. Tsawb Kub Loos los? Lub nej hu cas? Niag dos xwb tsis yog. Lub nej hu cas xwb na? Lub koj txiv mab phob yog. Yog lawm. Lub no lus Hmoob hu li cas? Mov poj. Lus Hmoob hu cas no? Ib mov poj. Ib mov poj. Yog lus Hmoob los? Lus Hmoob hu txiv mov poj. Txiv mov poj yog lus Hmoob, ho lus Thaib lus Nplog hu ua, maj lo lus tias maj phaub no ces yog lus Hmoob thiab lus Nplog puas yog? Lam nug kom paub xwb. Yog los, rau qhov kuv paub paub, kuv ntse ntse hla hlo Hmoob li ces kuv paub txhij paub txhua tab sis mas tseem nug lwm tus no es nws ruam nws ntse. Hais lus kuv twb tsis hnov li thiab tub. Kuv tias twb tsis tau thuam koj, ntse kawg. Ntse ntse thiaj yuav lwm txhua leej txhua tus qhia xwb yom. Yog tsis ntse yuav tsis tau cuaj leej poj niam li mas. Rov qab tham txog cuaj leej poj niam. Cov niag npaum dev ntawd yus hais twb tsis mloog lus ne. Thaij qe kuv no, tseem muab qe hau thiab. Ua, koj txhob muab roj ntau mas, muab roj ntau ntau meem mias. Coj los txog mas muab kua txob ntau ntau ntsim li ntsim kuv noj mob plab kuv tsis ncaws tawm zoov xwb. Mas txhob tsis tsis mas siab ntev ntev thiab mas. Peb cov yaj no siab lawm mus ntev na. Twb tsis mloog lus li, thaum nws yuav nws, thaum yuav yuav yus mas, kuv yuav koj mas mloog lus. Pom tiag mas, tiag, kuv nyiam koj, kuv hais cas koj ua ntawd. Tsov tom dag na. Nej cov poj niam mas ib co niag dag xwb. Tso qhov no tseg, rov qab mus tham txog tom Vaj Loog Tsua. Tuaj ntawm nej lub zos mus rau tom Vaj Loog Tsua mus ho deb mam txog na? Nkauj Hmoob. Mus ib hmos kaj ntug plaws. Ib hmos kaj ntug, ib hmos kaj ntug ces nej mus nej tsheb los yog nej mus tsheb ntiav? Peb mus peb tsheb. Ib hmos kaj ntug no ces sam roj puv nkaus puas txaus mus, puas txaus mus txog? Mus qhov no, mus qhov no mus txog rau Phej, mus txog Phej ces rau ib zaug roj. Hais cas no? Mus txog rau, mus txog nram Phej. Phej no ntshe kuv tsis paub yom. Mus txog nram Phej ces rau ib zaug roj, mus txog rau es cas lawv uas puag nrad ces rau ib zaug roj, ces mus rau ib zaug roj rau puag nram es no Laub Npaum Lis nrad thiab, ces thiaj mus txog rau Thoom Npaum Lis ces thaj Kas Npaum. Ces mus txog, koj tsum sam roj pem tsev thiab, ces mus rau ob zaug roj nram kev thiab mas thiaj mus txog Vaj Loog Tsua puas yog? Rau peb zaug. Rau peb zaug ces yog zaum sam pem tsev thiab ces yog plaub zaug no los mas. Rau plaub zaug, rau plaub zaug puv nkaus no los mas puas yog? Yeej los mus mas yeej khiav ceev nrooj xwb mas. Kuv tsis qhov khiav qheeb khiav ceev li. Rau plaub zaug puv nkaus lub tsheb mas thiaj mus txog no los mas. Deb kawg nkaus, twb yog nej muaj siab mus kawg nej xav mus pom lawv kawg nkaus li. Kuv thov qhuas nej me ntxhais. Tsis mus mus. Nej mus txog nrad, plaub yig Hmoob nrad lawv hais cas rau nej xwb? Lawv, nej pom nug lawv ua li cas noj, khwv li cas noj, lawv nyob li cas noj li cas, ua li uas nom tswv Thaib pom pub plaub yim Hmoob ntawd nyob rau hauv Vaj Loog Tsua los yog lawv nyiag nyob los yog lawv muaj ntaub muaj ntawv nyob hauv na? Tsib yig ntawd mas nyob rau puag pem uas deb li, mus txog ntawm lub tshav xa nas ntawd ces los rau tom no ces tseem yej txoj kev ntawd rau deb ho muaj ib tug poj ntsuam, nws nyob twj cuab kiag nyob kiag rau ntawm ntug xa nas. Kuv xav tias tau nyob tau kho siab kawg nkaus li os. Tus poj ntsuam ntawd mas peb nrog nws tham mas nws hais tias txiv tuag lawm. Yog hais tias yus tawm hauv lub Vaj Loog Tsua no mus ces yus tsis paub khwv noj ces huj sam yug xwb. Hais txog tus ua poj ntsuam na puas yog? Ces hauj sam pub li cas ces nws noj li ntawd. Ces tag kis ces Hub Sam lub tswb ntawd nrov ces mus ces Hub Sam xa txhuv, xa mov, xa nqaij, ib puas tsav yam Hub Sam es ib tag kis muab 2000 2000 rau nws no lawm. Ib tag kis 2000, xya hnub xoom cev xib xij, xoom cev xib xij ces xya hnub ces twb tau 14 phav lawm yog? Tej zaum li ntawd nws thiaj tsis xav tawm hauv lub vaj loog tsua hauv mus na. Ces tus poj ntsuam ntawd nws muaj nws ib leeg nkaus nkaus xwb los koj niam? Ib leeg tsis muaj me tub me nyuam li os. Ces nws laus los nws tseem hluas na? Nws tsis tau laus. Kab tias nws laus li cas? Nws nyuam qhuav, cas nws hnub nyoog yog 59 xwb os. Es nws tej me tub me nyuam ho ua cas tas lawm no Nkauj Hmoob? Los mus Meskas tas no. Tus poj niam, nws poob npe no. Tus poj niam ntawd nws lub npe hu li cas thiab nws yog xeem dab tsi na? Nws yog Hmoob Yaj. Nws yog Nkauj Hmoob Yaj? Nws yog Hmoob Yaj, yuav txiv Hmoob Yaj, tiam sis kuv tsuas hab niam noog tias nws koj Hmoob xeem dab tsi no, peb coob coob peb ob peb leeg noog ces kuv kuj tsis noog thiab, tias peb noog nws tej niag pas vam uas tias yog ua cas nws ho nyob tau no xwb ces ib yam nws kuj tsis xav tham ntau thiab na yom, ces peb tsis noog nws xeem thiab mas, tab sis mas nws tus txiv yog Hmoob Yaj os. Peb cov Hmoob Yaj mas siab zoo tshaj yom. Tus siab ib nyuag coob no siab ib nyuag phem ntau poj niam dam ceg thiab dam duav, tam sim tsis muaj twg kam yuav ces kuv ib leeg nkaus xwb qhia koj na. Kuv ib leeg thiaj phem nkaus xwb. Cas koj ho ntaus poj niam mas. Ua cas no? Cas koj thiaj zoo nraug thiab yog koj ho ntaus poj niam? Kuv yoog neej tsa. Hmoob Yaj zoo, kuv yoog kuv niam lawm lauj, kuv niam yog nej cov niag xeem ntag lauj. Koj niam koj Hmoob xeem li? Ha tsis le, kuv niam Hmoob xeem li ces kuv cov niag dab laug lawv ces ib qho qho rho riam thiab rho phom thiab rho qws ua nws kuv niam dab laug lawv ceg dam tas. Tom qab no kuv ntaus ntaus poj niam ces kuv niam thiaj li tias, Tub, koj mas yoog kiag koj cov dab laug lawv ntag. Koj tau kiag lawv cov hlwb koj mas phem kiag li lawv, koj mas tsim nyog mus ua tsev nrog lawv nyob ua ke no ho. Kuv niam thiab kuv txiv, kuv txiv ib sim neej kuv txiv tsis ntaus kuv niam. Peb cov dab laug los coob coob li, kuv ib tug dab laug ua phoj yais, ho ib tug dab laug ua ob tos los lawv siab ntev ntev lawv tsis ntaus poj niam, lawv hlub poj niam. Es qee tus thiaj phem xwb na. Yog mas, tab sis mas peb yuav, peb lub zos Av Liab no mas yeej hais ncaj rau koj tias Hmoob Yaj, Hmoob Yaj, Hmoob Yaj xwb. Hmoob Yaj, Hmoob Yaj xwb los? Mas Hmoob lwm xeem Hmoob tsawg tsawg li xwb. Rov qab tham, wb rov qab tham mus txog rau nram uas, kuv rov qab tham koj mus txog rau nram uas Vaj Loog Tsua, ces hauj sam ces uas cov hauj sam ces tseem coob yav ntuj thaum ub li los? Coob mas. Ces tam sim no hauj sam nyob ua vaj loj loj hauv ces tsib yig Hmoob ntawd nyob ces peb ho caij tsheb mus rau tom tsib yig Hmoob ntawd ces mus noog ces lawv tias qhov lawv tsis tawm no lawv cov kwv tij mus nyob Amelikas tag, lawv me tub me nyuam nyob Amelikas tag ces lawv ho yuav khiav txawv teb chaws los, lawv mus los lawv tsis muaj liaj muaj teb tsis muaj av nyob, qhov twg los yuav yuav av xwb ces hauj sam tias kom nws lawv nyob li ntawd es hauj sam xa mos dawb rau lawv noj xwb no. Tag nrho cov Hmoob hauv ces puav leej tau mos dawb noj puas yog? Yog li, ces lawv tsis tawm. Yog li ko no ces yuav tau ua hauj sam yug, yuav tau ua lawv zog tsiag, yuav tau ua lawv tsaug, thiab hauj sam yog ib co neeg uas lawv hauj sam, hauj sam se, tas li kuv paub se yog chaj cum tom tom yus txhais ncaj npab los nws tsuas tsuab tsuab kom ya xwb lawm puas yog? Tej zaum niag poj ntsuam ntawd mas nws hais no, nws hais tias nws mas nws nyob ib leeg xwb tiag, tab sis mas hauj sam cais ua nyiaj rau nws txhua tag kis ho txhuv noj ces nws nyiaj noj. Ces tu ces nws kom peb nkag hauv nws lub tsev saib no ces peb kuj mus qhauj hauv ces Saib no ub, lawv me tej me qe, tej me mam maj, tej me txhuv, tej nyiaj seev. Hais txog nyiaj txiag nws yeej tsis tau khwv li, ib tag kis 2000 ib tag kis 2000 nyiaj rau nws ces, ho cov Hmoob mas cov uas muaj txij muaj nkawm mas huab sam muab 1500 1500 xwb. Tus poj ntsuam ces lawv muab 2000, cov muaj txij muaj nkawm ces lawv muab 1500 xwb. Peb nrog lawv tham no, ua peb kuv xav tias ua cov nyas no tag peb los tsev lawm. Kuv xav tias ntshe tus poj ntsuam no nyob tau kho siab kawg nkaus li, peb los peb cav siab cav daim dhuav rau niag poj ntsuam ntawd ho, xav hlub hlub ho. Txhob mus hais koj, kuv twb tshuav quaj tam sim no xwb os, yuav mus hais. Peb nce kiag tsheb ces, peb nkag hauv tsheb ces nws peb tias nyob zoo os, es tus me niam laus peb mus tsev os, nyob ua lub siab loj loj no mas kua muag pas xwm poob thav ho, ua rau peb siab daim dhuav thiab ho. Tias o, koj paub na, yog yus nyob nyob nrog Hmoob lawm mas yog yus ncaim Hmoob, yus mus nyob twj cuab, es nyob nyob Hmoob tuaj xyuas yus tas Hmoob rov qab pais lawm mas yus kua muag poob, yus kua muag poob ces ib lub ntws ib lub. Yog nyob nrog Hmoob lawm mas txhob ncaim Hmoob li xwb mas thiaj li, yog yus nyob twj cuab li lawm mas yuav tsum txhob muaj Hmoob tuaj xyuas yus mas yus thiaj li tsis nco Hmoob os. Tiam sis tus poj ntsuam no mas kuv xav tias nws twb laus nws twb 59 mas kuv xav tias tsam nws muaj mob li cas, nws ho xiam cas ntshe nws xiam hauv nws lub tsev hauv. Tab sis tej zaum hauj sam yeej paub, hauj sam yeej paub hais tias hnub twg yog tsis pom lawm ces hauj sam kawg mus saib yog. Mas peb tsib yig Hmoob nyob deb deb puag pem toj no, twb tsis nyob ze nws ne. Kab tias pais ntawm tus poj ntsuam ntawd mus rau ntawm uas tsib yim Hmoob coob zog nyob ntawd, yog nplawm ko taw no pais li ho deb, koj xav cas? 2 kis lus kev. 2 kis lus kev no yog nplawm ko taw no pais ho deb. Kuj pais deb thiab os. Peb txawm mus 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 thiab os. Kab hais tias mus mus lawm es los ntaim ua puag pem. Ces puas txog li 30 nas this koj xav cas? Ces yus nplawm ko taw. 30 nas this mas tseem yog deb zog, li mus plas mas ib xuab moos ntau thiab os. 2 kis lus kev no ces yus nplawm ko taw yuav tsum mus li 1 xuab moos puas yog? Yog 1 xuab moos no yeej deb kawg no. Es peb thiaj caij tsheb ntawd, peb thiaj caij tsheb mus nres rau tom lawv li chaw ces peb mam mus rau tim xa nas. Hmoob yuav mus saib nas ces Hmoob tseem caij tshuab mus xwb os. Nej ua, thaum nej mus txog ntua hauv vaj loog tsua ces nej pw puag tsawg hmo hauv nej mam rov qab los na, koj Hmoob? Peb mus pw, peb mus pw tau ob hmo xwb. Nej mus txog hauv ces nej mus pw li cas? Peb mus chauj loos lees ntawm ze ze ntawm vaj loog tsua ntawd pw. Ces nej mus, nej mas xauj pw ne, ib hmo nej them puas tsawg na? Thaj teb ko na. Ces ib hmo 600. 600 npam tau ib leeg. Es peb peb leeg tias. Nej peb leeg ces them 600. Ib hooj no ces nws yog peb lub txaj ne. Ces thaum nej mus txog nrad yog nej mus nyob li tus poj ntsuam ntawd no koj puas muaj ib lub tswv yim xav tias yog kuv nyob li no tau zoo los yog kuv nyob li no kuv yuav txom nyem heev no ua li koj puas muaj ib qho xav li ntawd? Kuv xav, kuv xav yog kuv xub tawm khiav mus nrhiav cov coob no. Xav li ntawd los? Ib yam hais tias peb los peb ua npais npais tias nyob zoo mog, peb mus tsev na, txhob xav dab tsi ntau, peb mus yog hais tias muaj sij hawm li hnub peb mam ho tuaj saib koj no xwb nws kua muag poob nthav. Ces nws ua li ntawd los? Nws hais tias nws tu peb tug poj qaib coj peb zaj me nyuam, ces nws ib hnub ces nws nrog nws cov qaib ntawd hais lus xwb. Hais na, kuv muab koj tso, kuv muab tso kom txhob pom kuv rau qhov zoo li uas no thiab tsis tshua muaj xam nyas es ces kuv tso pom koj ib pliag seb ho nrov li cas yom. Ces lub caij uas thaum nej los ntawd ces nws kua muag si lawm xwb, hais li koj hais ko na. Peb los ces peb ua pais npais rau nws ces nws tias, es nej mus mas, thiaj paub tias muaj kuv ib leeg xwb os no ces kuv niag nyab tau ua li os, txhob quaj na no ces neeg mas tawv xwm los tsheb nchuav nthwv los lawm os. Ces ua thaum nej ua npais rau ces nej los lawm ne, li nej puas xav hais tias ua cas yuav hlub ua luaj no? Ua xav siab dai dua li, kuv lam los tau peb hmos tsev no kuv xav tias xyov nws, peb mus saib nws tej, nws nkag mus saib nws tej txaj chaw nws pw, yuav nws tej txaj chaw pw zoo kawg tab sis mas pw ib leeg ib lub, pw tib lub hauv ncoo, pw tib tag xuam zoo siab siab, pom ib lub vij tsam nyob ib leeg. Nws ntsia cas hlub hlub niag poj ntsuam na. Yog li ko ces yeej tu siab kawg yom. Tu siab os. Ces pom hnov zoo me ntsis, zoo li kuv hnov zoo ib yam qub thiab xwb ces kav liam. Ces ua thaum nej mus txog nram cov hauj sam nej mus noj peb caug hauv ne, ua li hauj sam ho puas tuaj xyuas nej thiab, hauj sam nyob rau hauv uas zos uas Vaj Loog Tsua na? Tsis tawm li os. Lawv tsis tawm los? Lawv tsis tawm, ib tug tuaj thaum uas tsaus ntuj no mas pom lawv khob tswb, hnov lawv khob tswb xwb os, lawv tsis tawm li os. Kuv tham txog me ntsis txog ntawm uas rau qhov koj yog Hmoob Thaib yom. Nej pog nej yawg ib txwm nyob Thaib teb, koj yog Hmoob Thaib ces kuv tham txog me ntsis rau ntawm uas tus mej qhaum ne lub hauv paus yog ua li cas tiag? Tus mej qhaum, tus mej qhaum es tus thawj thawj Hmoob los tus koj los na? Kuv tsis paub lawm, tus poj niam na, tus poj niam kuv hnov hais tias lawv muab nyob hoom coj mus thauj ces nyob hoom tsis ya lawm, lawv muab tsheb coj mus thauj los tsheb tsis khiav lawm, ces thiaj cia nws nplawm ko taw na. Koj tham kuv mloog seb. Ntawd kuv, niag ntawd es, niag ntawd kuv twb tsis noog lawv li, kuv twb tsis, kuv ib ntus ntawm lawv qhov qhaus ntawd kuv nim no kuv tsis pom li thiab, tiam sis mas kuv twb tsis tshua saib thov xav ne, kuv maj maj ua teb ne. Kuv hnov tias thaum lub sij hawm uas lawv pom ntawd mas lawv mus ua teb ces pom nws nyob saum lub pob tsuas no na puas yog? Kuv hnov li ntawd ces nyob saum lub pob tsuas, ces lawv thiaj li hu rau uas nom tswv, nom tswv ces lawv thiaj tso thab ham mus. Thab ham mus ces coj nws los nyob nram uas Vaj Loog Tsua los nyob qhov twg no na ces ua cas lawv uas caij nyob hoom mus thauj no, nws nkag rau hauv nyob hoom, tsav nyob hoom ya tsis tau lawm, ces thiaj tso tseg, lawv xav tias tseg nyob hoom piam, muab nws rho tawm los lawm, ua cas lub nyob hoom kuj ya tau thiab. Lawv muab cov laus ntsij, peb hu laus ntsij no ces nej hu cas? Lawv muab, tsis yog, lawv muab tsheb na, lawv muab cov tsheb uas zoo li cov tsheb vim kauj na yog, tab sis cov qub qub puag thaum ub na ces lawv muab ib lub coj mus thauj nws, muab nws tso rau saud tas, o, lub tsheb tsis khiav li thiab lauj, khiav tsis tau lawm ces lawv muab lub ntawd hloov lawm. Yog qhov koj mas kuj hnov lawv hais me ntsis thiab tiam sis mas ib yam tias kuv tsis tshua mloog khaum zoo thiab yom. Kuj hnov lawv hais me ntsis thiab tab sis kuv tsis nkag siab. Kuv yog niag neeg es ua liaj ua teb xwb ces kuv tsis nkag siab qhov koj lawm. Ces lawv muab lub thib ob tuaj, lawv muab lub thib ob, ib lub tsheb zoo li lub tsheb vim kauj tab sis kuv paub cov niag lus tsis txaus na, kuv paub lus tsis txaus na. Lus Meskas los paub tsis txaus, lus Hmoob los paub tsis txaus, tham txog nej cov tsheb ntawd los kuv paub tsis txaus na, ces peb hu ua ntsij no ces lawv muab lub, cov tsheb ntawd lawv tsheb vim kauj. Yog kawg, tab sis cov tsheb vim kauj qub qub thaum ub na, thaum ub tej laus thaum ub xwb ces lawv muab lub thib ob tuaj, lawv muab lub zaum ob tuaj los tsis tau ces lawv thiaj li ua ib siab nplawm ko taw los mus, ces thiaj li lub zaum ob, lub thib ob ces yog es lub tsheb phau mas, lub tsheb phau vim. Ces lawv ua tsis tau li cas ces lawv thiaj ua siab nplawm ko taw los no na puas yog? Lub hauv paus ne, lub hauv paus yog vim li cas hauj sam thiaj li los nyob hauv lub zos uas Vaj Loog Tsua hauv, thaum lub hauv paus chiv keeb yog ua cas tiag koj puas paub txog? Es hauv paus chiv keeb ntawd lawv mus nyob ntawd mas yog es Hmoob mus nyob yom, ces yog Fuj Sam xub nyob os. Ces Fuj Sam thiaj, cov Hmoob tsis tau chaw nyob thiab ces nom thiaj xa cov Hmoob mus, Hmoob Xuam Vib Nais no, Hmoob Nplog los, thiaj lawv thiaj tias kom mus nyob nram Vaj Loog Tsua no ces lawv thiaj xa mus nyob nrad no na. Ho lub hauv paus, ho lub hauv paus thaum chiv keeb uas Hauj Sam los nyob hauv ne, Hauj Sam xub xub nyob los yog muaj lwm haiv neeg los nyob ua ntej Hauj Sam mam mus nyob tom qab, koj puas paub txog ntawd? Hauj Sam xub nyob os. Hauj Sam xub xub nyob los? Hauj Sam xub nyob, lawv mus thov Hauj Sam nyob os. Hauj Sam tias tsis muaj Hmoob ces kom lawv los nyob ntawd. Es Hauj Sam ces Hauj Sam muaj nyob hauv vaj xwb, no nyob qab tsuas xwb ces kom Hmoob los ua tsev Hmoob nyob es thiaj muaj Hmoob nyob nrog Hauj Sam no, Hauj Sam xub mus nyob no ho. Ces tom qab no ces peb teb chaws Nplog tawg, ces ua Vib Nais los lawv muab kaw lawm, Xum Nab Nyaum los lawv muab kaw, ces Hmoob tsis tau kev nyob ces thiaj li cia Hmoob los nyob rau hauv ua Vaj Loog Tsua, puas yog li kuv hais no? Yog mas. Ces cov ces thiaj khiav tawg kav cib kav cai, cov rov qab rau teb chaws Nplog los mus, cov uas Hmoob Xum Vib Nais los nrog peb nyob hauv peb lub zos Av Liab no coob tshaj plaws os. Ces ua kuv kuj hnov lawv ib zaj paj huam, lawv kuj hnov lawv ib zaj paj huam, tab sis mas kuv tsis hais tus ntawd npe hais tias los thov Hmoob Thaib teb ua, los thov Hmoob Thaib zaub mov noj. Qhov ntawd no ua li lawv los lawv pom los thov nej zaub mov noj tiag tiag, lawv pom los thov nej teb ua? Lawv tsis thov, lawv tsis thov, lawv los nyob nyob ces lawv thiaj hais tias es lawv mus nyob nyob hauv Xum Vib Nais lawv tsis paub ua teb es no xyov lawv khiav los nyob rau puag pem roob Phom Moos ces nyob nyob pem Phom Moos ces lawv thiaj mam rov qab los moj tuag rau hauv peb cov Hmoob qub ces lawv hais tias, ab, los nyob no es tsis muaj liaj teb ua noj lawm es tshaib plab dhau no ces hais txog mov mas lawv kuj tsis thov thiab os. Hmoob ntawd kuj muaj muaj nyiaj yuav thiab os, lawv muaj lawv nyiaj yuav xwb os. Ces peb cov Hmoob qub lawv tias, ub, peb liaj teb ntau kawg, ua los mus ua xwb a no ces lawv kuj mus qev ua thiab mas. Ua thiab tiam sis hais txog mov noj no mas lawv kuj, yus saib zoo nkaus lawv kuj tsis tshaib li os. Lawv kuj mus muab, lawv zoo nkaus lawv muaj muaj nyiaj mas lawv kuj muab nyiaj daim mus muag mas lawv mus yuav txhuv lawv noj thiab na. Cov Hmoob ntawd zoo nkaus lam nyob ua Xum Vib Nais, zoo nkaus lawv txawj khaws nyiaj lawv muaj nyiaj a. Yog, yog ces cov Hmoob uas tawm hauv qhov tsua thiab hauv Xum Vib Nais los nrog nej nyob ne, lawv los nyob ho ntev lawv mam li tau ua ntaub ntawv nyob rau hauv Thaib teb na. Lawv cov Hmoob Xum Vib Nais los nrog peb nyob no ntev li peb niag phooj ywg hais tias yog lawv ua zoo lauj no ces lawv phooj ywg thiaj ua npam rau lawv no ces nim no zoo nkaus li ib txhia mus nyob tag tom Pas Khib Nyiab tom es tod ho, tom es Xum es Npaj Kes tod ho, ib txhia nyob tim Them Mas Das tim ho, ib txhia nrog peb nyob no mas phooj ywg muab ua ntaub ntawv lawv tau npam tas. Ces txhais tau tias yog tau npam no ces tau nyob rau Thaib teb ces Thaib tsis ua li cas rau lawv no mas puas yog? Ces nim no lawv tej tub tej ntxhais mus rau teb chaws Amelikas ces lawv cov tub cov ntxhais xa nyiaj los lawv yuav liaj yuav teb ces lawv muaj liaj muaj teb tas thiab. Tham tham qhov ntawd muab tso tseg wb ho mus tham txog ua, cov no ua kab tshoob kev kos. Nej nyob teb chaws ko ne ib tug ntxhais yuav txiv no, ib tug ntxhais nkauj xwb yuav txiv no ces nej sau nyiaj Thaib los nej sau nyiaj choj thiab nej sau nqi yog puas tsawg? Sau nyiaj choj tab sis mas peb Thaib teb no phooj ywg lawv muab txiav es ib tug ntxhais mus yuav txiv no plaub daig nyiaj xwb os. Plaub daig nyiaj no yog muab pauv ua nyiaj Thaib no tau li puas tsawg caum phav li? Plaub daig nyiaj. Tau es 4 vam nyiaj os. 4 vam nyiaj no puas yog 400 phav? Yog los mas. 400 phav ntawd yuav tau dab tsi tim nej ko? Es 4 vam no na, 4 vam nyiaj Thaib na. Kuv paub mas. Ib vam no ces nws yog pes tsawg phav, rau qhov kuv tsis paub qhov tias vam no yog dab tsi na. Kuv paub lus Hmoob tsis txaus. Ib vam no ces yog 10,000 nyiaj mas. 10,000 nyiaj mas. Ces 4 vam no ces tau 40,000 xwb. Ua cas nej ho tsis hu ua txhiab, nej hu ua vam no yog ua cas mas? Peb hu, peb Hmoob Thab no peb hu nyiaj vam no xwb os. Nyiaj txhiab no ces nws kuj yog 1,000 xwb. Ho yog tias 10,000 no ces 10,000 nyiaj no ces yog tias 10,000 nyiaj no na. Ces 10,000 nyiaj, 10,000 nyiaj li no ces nej hu ua 1 vam lawm no puas yog? Yog ko no ces kuv ntse tshaj qhov ntse lawm kuv thiaj tsis paub. 10,000 no mas yog 1 vam os. Ces 4 vam no ces yog hais tias no 40,000 os. 40,000 yuav puas tau ib lub tsheb cav, yuav puas tau ib lub tsheb cav tim Thab teb ko tshiab tshiab tsav? Tau mas. Tau mas. Koj muab 4 vam mus yuav tau lub tsheb cav tawm caij thiab ho, cov tev ntawd xwb ho. Tshiab tshiab ntag puas yog? Tshiab tshiab mas. Ces tham qhov no, tham qhov no, thov koj zam txim pub rau kuv. Muab cov nyiaj choj ntawd coj pais yuav khoom nram tab laj Thaib thiab nram Thaib, Thaib puas yuav? Hais cov nyiaj choj ntawd los? Coj mus yuav nram Thaib ces Thaib puas kam yuav? Coj mus yuav tsis yuav ho, nej yuav tsum coj mus muag ua nyiaj tso, nej coj muag ua nyiaj ntawv tso, rau qhov tias koj tsis coj mus muag ua nyiaj ntawv hauv tha na qha ces koj yuav tsum coj mus muag hauv tha na qha os. Ces koj coj mus muag ua nyiaj, coj mus muag ib choj no tau nyiaj pes tsawg? Yeej hais ncaj tias thaum uas nyiaj muaj nqis no ces yeej hais tias ib choj ntawd tau 1 vam, tau 13,000 mas. Yog li ko ces Hmoob ua yog na. Hais li ko ces Hmoob ua yog, Hmoob ua yog rau qhov nws yeej tsis poob nqis thiab koj khaws cov nyiaj choj ntawd mas nws yeej yog nyiaj tiag tiag ne, nws tsis yog txhua puas yog? Yog los. Ces koj khaws ntev xyoo npaum li cas los nws tsis poob nqis li lawm puas yog? Ua cas kuv pheej xav tias tsis Hmoob Thaib ruam, nyiaj ntawd tsis yuav nyiaj Thaib, yuav nyiaj choj no tab sis uas yog hais li koj hais ko no ces Hmoob ntse na, vim nws tsis poob yog. Peb cov Hmoob Thaib no mas tsis zoo li cov Hmoob sab nraud Nplog. Hmoob Nplog mas mus yuav poj niam mas lawv yuav es lawv yuav nyiaj ntawv ntau li. Ces ruam puas yog? Ua paub li, tsis kav mus yuav ib tug poj niam tim Nplog li os. Hais lawv yuav nyiaj ntau ntau los? Lawv yuav nyiaj daim, lawv kom yuav es 10 daim diam av. Hmoob Nplog yuav 10 daim. Peb niag nyab tid na, mus yuav puag pem uas Vees Cas los lawv kam sau 10 daim. Hmoob Nplog yuav Hmoob Thaib 10 daim nyiaj ces Hmoob Thaib ces chim laj xeeb tsis paub xaus li puas yog? Hmoob Thaib nyuam qhuav yuav plaub daim xwb na. Yog li ko ces hais tsis ua yus chim laj xeeb xwb las yog? Kuv thiaj hais tias, kuv hais kuv niam dab laug tias, kuv yuav, koj yuav koj niag pog nyab no es 10 daim nyiaj ces koj yuav peb Hmoob Thaib no plaub daim xwb, tsis pluag koj li os no. Nws tias nyob tau nyob, nyob tsis tau nrhiav nws mus no ces niag nyab ntawd ces nyob ua peb hnub ces niag nyab ntawd cov niag pov tom pog Hmoob Nplog ntawd niag siv nyiaj loj loj ces tub tub nkeeg ces nrhiav dab laug hab ntshe quav ntsej mus tos li. Tub tub nkeeg, twb yog koj dab laug yog kuv, kuv ncaws kiag, rho riam nkaus.